gwasanaethau chi'n darparu yma? So, mi ydyn ni yn canolfan cymunedol. So, fel rhan o hwnna, mae yna lot o bethau gwahanol da ni'n cynnig yn fan hyn. So, mae yna stafelloedd cyfarfod, swyddfeydd, mae yna ddesgiau lle pobl weithio arno fo bob dydd. Ond mi ydyn ni hefyd yn siop efo nwyddau Cymreig, a da ni efo canolfan dreftadaeth sydd efo hanes yr ardal, a mae hefyd gwybodaeth am yr ardal leol yma hefyd. Pwy sy'n defnyddio eich gwasanaethau? Mae yna amryw o bobl gwahanol yn defnyddio'r adeilad. So, yn bennaf, mae grwpiau cymunedol, ond hefyd mae yna busnesau preifat hefyd yn defnyddio fo. Mae gwersi Cymraeg yn cael ei cynnal yma, mae sesiynau tyluno babi yma hefyd, a wedyn da ni'n cael lot o ymwelwyr a lot o bobl lleol hefyd yn dod i gael gwybodaeth, llefydd i fynd am dro, dysgu am yr ardal ac hefyd i brynu nwyddau yn y siop. Pam benderfynoch chi ail-agor yr adeilad yn Llandeilo? So, bwriad y Menter oedd i gael adeilad cymunedol yng nghanol y dre. Oedd gynnon ni swyddfa'n barod yn y swyddfeydd y cyngor, ond nathon ni weld bod yr adeilad yma'n dechrau mynd bach yn ddim yn gallu defnyddio fo teip o beth, so nathon ni benderfynu mynd am grantiau. A fel rhan o hwnna wedyn, nathon ni fedru ail-wneud yr adeilad sydd yn ganol y dre. Mae yna lot o bobl yn gallu cyrraedd yr ardal hefyd, ac oedden ni eisiau wneud o'n adeilad oedd pobl jyst yn gallu cerdded mewn, siarad efo ni, dysgu am yr ardal, a dysgu am eu treftadaeth lleol hefyd. Shwt ydych chi'n credu bod chi'n cyfrannu at y gymuned yn Llandeilo? So, fel menter iaith, da ni yn gweithio'n agos iawn efo'r gymuned. So, yn yr adeilad wedyn, da ni'n cynnig yr ystafelloedd yma am bris gostyngedig i grwpiau cymunedol a gwirfoddol. Da ni hefyd yn helpu efo cynnal digwyddiadau yma hefyd. So, mae yna lot o bethau efo'r gwylynyddiaeth yn cael ei cynnal yma, gwyl y synhwyrau, a hefyd mae yna hwb banc Barclays yma ar y funud yn cael ei gynnal bob dy Mawrth a bob dy Gwener. A da ni jyst yn helpu'r gymuned cyn gymaint a da ni'n gallu. Yn olaf, mewn canrif, shwt le ych chi'n meddwl bydd Llandeilo? Dwi'n gobeithio fydd Llandeilo yn aros yn eitha tebyg. So, lot o busnesau annibynnol, lot o balchder yn ei ardal nhw, bod y Gymraeg yn ffynnu, a bod nhw'n cario ymlaen, really, roed y gymuned yn gyntaf, a cario ymlaen fel mae ar hyn o bryd. Diolch yn fawr. Iawn.